Donc on a mis. Bindi etum. Bana e bindi wen. Bébé. Bebe. Total. Ebambu pe yende wen. Ebambo. Ebambu. Ebambo. Ebambu Ebambo. yende wen. Owone. Wone etu. Etum owone. Tum. Owan. Bebe bebe. Owone etum. Etum. Owan. Na. Na. Na deji da. Adeji da. Odeji da. Dideji da. Badeji da. Santene. Mba. Na deji da. Owa. Odeji da. Biso. Bon. Ici tem. Wa itande. Eh, umsunga wa boyisela papa. Nana bi kwale ni ka ndenge di ma usebeje. Kayetani akisa. Tani mbale no di lolo petit poisson. Bon. Bah, bah, parce que là, on a. Il manque un. Enfin, il manque un. On a deux. Ken ken ken. Na ima pla ole minita. Ka ka moto nya tope fence. Na ali ande nyo ka moto nya tope duale. Alango nyo nengi na. Bambu basu ba topo bende upisane lambu. La bula ne to so di mene to so di mare bula. Oyani kande yaliwo ye nona e ya clave nye bonde ba yom semo obi tope. Sa nene ni angone. Yani kana tino na kwa biona dibo tena mba wa mo biso babo. Donc biso nika bambu basu bende bambu wena bolonga bene. Tabia monta topote bo wa sota nyanji ino kwa dine to dibo. Bon, di ma sota san. Loko ba membu baduni bende baduni ben so mdun duna mome bene pe duna mutu wa we ne gonde da mutu mama go bende mutu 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 gonde nyo bende gonde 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 non bende esombe bende bomi ba mama bende bitu na batata bende bitu muna hein hein moto bato. Donc momé mo momé mo bomé hein bo momé mo hein bomé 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 baba to jita omala o Saint-Denis Saint-Denis bende we Saint-Denis. Voilà. Centaine. Hein? Babo kuwane. Bane pe kuwane. Voilà. Ok. Ouais, c'est ça, celui-là. Elle n'était pas là tout à l'heure, mais elle va nous indiquer comment ça se passe en démontrant. L'idée du, Hein? l'idée du da. L'idée du da. Suivez le gestuel. L'idée du da. Odé du da. Adé du da. Allez. Regardez. L'idée du da. Ça baisse l'idée du da. Nadé du da. Odé du da. Adé du da. Vous avez compris? C'est ça. Et mieux là, quand on parle de A. Voilà. Mais on te dit A, Allez. l'autre là-bas. Voilà. Bon. Dia dit. Dit Doumé. Dia dit Doumé. Dia dit Doumé. Faut lire haut, hein, pour qu'on puisse te corriger. Hein? Comme ça, c'est. Nadoum et Dima. Adoum et Dima. Adoum et Dima. Bon, on va faire la même chose. Tu as compris là? Le sens. Bon, on va encore mieux. Tu peux. Hein? Dia dit Doumé. Na boa dia. Nde. Na domé le moni. Aïe! Dit Doumé. Dia dit Doumé. Hein? Dia dit Doumé. Vous avez compris? Dia dit Doumé. Un beau-père, un beau-père, un petit beau-père, ouais, ça. Ensuite. La donne et Dima. Bon, Dima, son ancien la donne va monter. La donne et Dima. Hein? Ah bon. Hein? Nadum, c'est Dima. Odom et Dima. Odom et Dima. C'est qui? Tu t'adresses à moi. Hein? Et tu me regardes. Tu dis Odom et Dima. Odom et Dima. Fais-le, fais-le, fais-le. Oui, oui. Odom et Dima. Montre-moi. Voilà. Recommence le premier. Bon. La suite. Bon, voilà. Il y a une convention. Nadom et Dima. Regarde-moi. Nadom et Dima. Et Odom et Dima. Odom et Dima. Non, il faut toujours, toujours, toujours utiliser ça. Odom et Dima. Voilà. Et là, c'est là. Adom et Dima. Ce n'est plus toi et moi. Hein? Toi, tu lui parles. Hein? Tu lui parles lui. Non, tu le regardes. Hein? Mais tu me dis. Son na son. Monde lo qui me donne au. So mele so mio. Yokwala bwam na umsela bwam. Nde loidi mbe ya mwenje mwasu lokono. Banja so banja banenge. Na libole na ne. Jale ko umsela suna. Ne munyenge wenge. Oh, yokwa bambo bambo asune munyenge. Ça, yolongo so munyenge munyenge jita. Ne munyenge jita. Oh, yokwa mwenge mambo asune munyenge. Jokwa longo Wambo basu. Hein? D'accord. Deuxième. Ne munyenge wambi. Oh, langa bambo bambo asune munyenge. Ne munyenge. Ne munyenge bwinda. Oh, zila bambo bambo asune munyenge. Langa tila bambo basu. Voilà, merci. Sudi wodi longi tabasi ababo. Musa wodi longi. Osunde bolongi. Eh, de babaro yo bana. Bon, jasono bi alonga na okenje. De wana sengido yi. Mimi Christian leta maestro. Christian leta maestro lengi tutabi kwa sababu. Na mongol wana mais il faut Nadia Nadia ta kwa sambi il faut chanter de tout que maintenant vous connaissez la chanson. Donc, Na look nyongo kam. chanter normalement. Fort. Ne munyenge ne munyenge wenge oh bambo bambo asune munyenge ne munyenge ne munyenge ita oh wenge mambo asune munyenge chukwa longo wambo basu. Voilà. Et ainsi de suite. Ok. Bon ben ninyolo ba so ndebe se dibala bo so so nyanda. Na dibole kwe ba so so ndeka ba ba so ba jaga ka o so le nyolo. Eh. So nde nde ele wakana ba aka wa lo wakana wa lo wa lo so so sano. En plus, nous avons une basse, basse et même basse guitare. Et puis on a contrôlé. On a pas na remplacer bien. Ah d'accord.